La la la. Come on, sir. Nice B. Black Talk, you can sing with the first name, Twinwa ineho mafana ndikwambizo mafana mukunama inuyo ndiza simple mangobwerano inu sumuna konzekeni mwasimple mumwe ndikufuna zizeze ndiza simple ndinefana wapaize nevo yanga palibe ukuyimba zosapeka zomoyimba zopalibe kutokonkota kotobwela kuno biti ndangobwela kuti mafana zawachole nditi ukunama iwe fana sunga nditi ndinefana samu yofuda mafana sunga nditi ndini abakasifana iwe yonosunga nditi sunga kwanise nokundisovanilo masimple ine mapiti sinsekerera sinaikepo mbwerera ndikanaripa topurusoranga nkanajerera zome ukunena ndisaboza kadino anafusa mafana mungo konza bwanje ukunama iwe fana ukunena Yeah man, okay, ine ndi Batman, aka King Shaka. Mapiti mawadoda, levo ya china saka. Mafana na ukehefe, za muntu sindipa. Ine ndi levo ya china si java. Ugwa, ufa, mafana mukunama uja, suona zote zomwe ukufuna kupanga. Yeah man, okay, alright, uwango ima hapa. Fana nde ulitele, kuyenda antawiri mbikuuse tirilele. Ine ndi jipwa sembe, from gota mfana wapayize kakale jamba sintobota. Ndiwe kabe ndiwe so mafana ndiwe tuntu zomwe ndikuonese mafana mukunama. Alright, one time, inde ndine chituntu kona nyimbo sanga silisa tansi zoti weyo unsaplowa ukanaliza kasi. Zomwe ukunena ukunama komwe tikupita mafana akudziwa sogolo la tuso mafana anondilowala. One time, alright, ine ndine madara ndikapara biti mapari rara mafana mubuso wa ansala mulibili ngati no wa misalai. Alright, mafana mwachepa kosi ndikodorai kuimba kwa futa basu zingango. Mafana mandionera fana iwe basikilini sumasuka nkama iwe mfana swakilini zomwe ndikunena zi mafana ndizoona wachepa naso fana nde ukabadweso ine ndine fana nakulila kukajaso. Yo one time.